Nelson Allen Malakam. Malakam. Enn nouvo lane. E la, ou vinn prezant nou enn zafer nouvo, ou abitie se album, la ou enn koleksion DVD. E zisteman, ou kapav explik nou ki demars deryer sa DVD la? Sa fer 6 an par lane la ki Gang Kanama existe. E depi an 2008, nou ti fer nou premie album ki apel Gang Kanama. E sa fer kat album ki antou nou ena, CD. Me sa lane la, nou desid pou tir enn DVD parski enn ta dimoun anvi kone kisannla Gang Kanama. Anfin, ena boukou dimoun ki konn li atraver televizion e mem maryaz, maryaz, sa bann zafer la. Me la, nou desid fer enn DVD ki nou fer enn konpil dan sa kat CD ki nou fer la. Nou swazir bann best of pou nou fer enn DVD. E osi, nou azout de nouvo morso ladan. E ki nou sanz inpe lakalite de stil ki nou abitie fer, sega, e nou melanz inpe bann instriman modern, bonbon, tabla, sa bann zafer la. E la, nou fer dimoun dekouver le stil sega Zamil, kouma nou fer. E tou dimoun tann, konn Gang Kanama, e konn sante. Me la, zot pou trouv nou, zot pou trouv kisannla ki pe sante, kisannla ki sant tel sante dan Gang Kanama, ki bann dimoun ki ena ladan. E sa mem inpe lide ki nou anvi dan sa, fer enn DVD. E kouma ou finn dir mwa taler la, le bi osi, se promouvwar limaz de Moris, de nou bann landrwa, de nou bann sit, e se enn rezon ki fer nou fer sa DVD la, pou laspe viziel. Efektivman, e sa DVD la, se lide ki nou mesaz e bann viziel ki nou fer dan DVD la, se pou montre inpe a lexteryer nou vizaz, inpe bann peizaz inpe dan Moris, kouma ete, kouma pa ete. E osi, nou pe fer sa pou promouvwar lakiltir tamoul, e osi o nivo nasional, dan Moris mem, pou montre ki bann lang ki nou ena ankor, nou ena tamoul, nou ena plizier bann lang ankor, me nou, Gang Kanama, nou pe promouvwar tipikman lalang tamoul, e osi bann dimoun ki aletranze, ki deza a Moris, zot pe trouve ki bann evolision ki ena isi a Moris, ki bann artis ki ena isi, zot pe kapav epanwir la zordi zour, parski tou dimoun li viziel, right? Tou zafer, zot kontan mete lor net, atraver bann plizier YouTube, Facebook, sa bann zafer la. Me ena boukou nou bann fans ki demann nou sa, hein, pou zordi nou fer enn DVD, ena boukou bann fans ki dir nou kifer nou pa fer enn DVD, zot anvi trouve, zot anvi trouv enn DVD, trouv enn nouvo zafer, me vwala, parski sa inn pran nou letan, parski li pa fasil ditou zordi zour pou fer enn DVD. Sa inn pran nou boukou letan, boukou, boukou mwayin pou bizin boukou kase pou fer sa, me li pa fasil zordi zour, nivo mwayin. E la, nou resi gagn enn prodikter pou fer sa, Harbour Music, ki pe ed nou pou fer sa DVD la. E se pou sa la, nou pe resi zwenn le de bout pou kapav fer enn DVD. Nou finn remarke dan DVD ki ena boukou bann sit ki ou finn swazir, zisteman pou bann klip, e dan sak sante, ena enn mesaz. Biensir. Koz nou inpe sa bann mesaz dan bann sante la, par rapor a sa. Wi, e, bon, wi, bann morso, e boukou ena boukou baze lor lamour, e osi ena lamizman, e osi nou pran bann morso ki deza dan bann fim tamil, lontan, ena enn morso ki apel All Is Gold, ena bann vie sante kouma Pal Padamum, Pal Makale Pal, sa la. Nou anvi fer nou bann apay, nou bann tata, reviv zot zenes. Epi dan nouvo stil, kan zot pe tann sa dan lamizik sega la, ena bann tata, pa mem, zot mem zot pa atann ki sa bann sante la inn vinn dan sa stil. Bon, savedir, kan zot tann sa, kan ou al dan enn maryaz mem, ou trouv lor vizaz bann tata, pa mem, ena enn sourir kan zot tann sa bann morso la, parski nou pa gagn aster. La, aster nou pe gagn YouTube, nou pe kapav real resers inpe bann sante avan. Me nou pe esey moderniz sa bann sante la. E sa, se le bi, nou anvi amenn sa kominote tamoul la dan enn nouvo ler. Sa nou met sega dan nou bann sante, pou nou amenn nouvo ler dan lakominote. E osi, nou montre ki nou enn Morisien. Avan tou. Dakor. E, mizapar nou bann tata, nou bann apay, et cetera, e osi, sa bann morso la ki destine a bann zenn, fer zot konn inpe lamizik ti ena lontan. Me kouma laresepsion ete parmi bann zenn de sa bann morso la? E, biensir, lide se sa mem, parski zordi zour, bann zenn ki pe leve, anfin, pa dir ki zot pa pe gard kiltir tamil, zot pe gard kiltir, me bizin ena enn sistem lamizman osi. Se pou sa ki nou vinn ek sega tamil, pou ki nou bann zenes, zot kontign gard lalang tamil, zot kontign ekout sa, zot kontign tann li, parski si bann la pou kontign ekout sa lamizik ki ena avan mem, zot pa aret ekoute. Bann zenn ki pe leve zordi, zot kontan, wi, biensir, zot kontan tou bann zafer lamizik, tekno, tou bann zafer, me nou esey amenn sa zafer la preske parey, pou zot kapav kontign ekout lamizik la, me lide se sa lang la ki pli inportan. Dakor. E ou ena enn tit far ki ou pe lanse dan sa DVD la, se Taleva. Bien sûr. E nou konpran ke li inspire dousman de Lungi Dance. Ouais. Rakont nou inpe listwar, kouma ou gagn lide pou al fer sa e kifer ou fer sa? Taleva, e kan tou dimoun konn sante la, se Lungi Dance, nou gard sa Taleva la, parski se enn mo tamil, Taleva, ankor tou kone ki vedir. E sa vedir pou nou bann spektater. Taleva vedir the boss, e lor album la, nou trouv li, e title la samem. E nou trouv sa limaz ki ena dan Chennai Express la, kan nou trouv sa vi ki ena, e sa lavi, bann labiyman telman tradisionel ki ena, bann kovil ki ena dan Chennai, e osi lungi, bann aka ki ena dan fim la, labiyman tipikman tamil. Me lerla, nou panse ki dan nou pe koz koze badinaz, sa vinn an badinaz, e ou nou donn mwa enn koudme pou met parol. Nou dir, nou met li dan lasos morisien, kouma dir, nou met li dan stil morisien. E nou gard zis sa lungi dance la. Apre, leres inn sanze, nou met li dan stil morisien. Right, so bann parol, so bann zafer, kan zot pe ekout li, zot fini kone ki lide ena ladan. E nou met la tous morisien la plis ladan, ek sa sega, ek tou bann zafer ki ena, nou sey gard inpe bann lamizik tradisionel, kouma Mormon, so bann zafer la. E lerla, bann lide ki'nn vini, dan bann badinaz, ou mem ki donn mwa koudme pou parol, se ou mem ki mete, lerla nou sey met lamizik ladan. Me kan zot pou ekout li, sanson la, li enn sanson, kouma dir, mem mo atann kouma si li pou vinn pou mwa. Me aster nou fer nou bann fans, bann piblik, al ekout li atraver nou DVD. Donk, pou Young Kanama, se enn evolision mizikal. Bien sir, pou Young Kanama, parski vi ki nou ariv 2014, nou pa kapav res mem zafer ki nou ena 2008, nou ariv 2014 zordi, nou get levolision lamizik, mem sa vites ki pe ale, pa 10 000 aler, me nou bizin sey brans ladan, si nou pa brans ladan, nou pou desann deor vagon, kouma dir, me nou esey branse, e bien sir, levolision la nou pe vini mem, nou pe esey amenn sa ki nou kapav, nou itiliz maximum, me nou espere ki nou bann fans pou apresie, pou kontan, e lafason ki nou fer. E Kanal Saminadel, ena enn zafer ki nou remarke partikilie avek ou, se ki dan ou bann sante, li vre ki ena sertin an tamoul, me ena osi sertin ki ena enn melanz de kreol ek an tamil. E explik nou ki lozik deryer sa? E lozik ki li sinp, nou pe res dan enn pei ki Lil Moris, ena tou kalite kominote, e nou pe fer sa pou lakominote tamoul, pou amelior lakiltir tamoul. Me osi, nou pa bliye ki nou ena bann lezot kominote osi ki kontan ekout nou lamizik. Me nou bizin fer zot osi, voilà. Konpran. Ouais, nou bizin fer zot osi konpran, nou bizin fer zot osi kontan nou lamizik, parski pou, kouma dir, zot kapav kone ki nou pe fer. Right? Si nou gard zis tamil, ena boukou dimoun pa pou konpran. Me nou fer bann morso melanz tamil e kreol, pou dimoun la pe kone lisi ki ena dan levolision tamoul, ki nou bann granparan ti pe fer, ena bann melanz ki parey kouma, ena bann morso lor lamour, ena bann morso lor, nou pe rakont bann zafer lontan. Right? E pou mwa, tou dimoun konpran ki nou plas isi dan Moris, ki bann tamoul ki ti ena, ki pa ti ena dan Moris, ki nou ti pe fer, e pou tou dimoun konpran sa ki nou pe anvi fer. Eski ou ena enn mesaz ki ou anvi adres bann fans partikilie avek sa lansman sa DVD la? Mesaz pli sinp, se ki, ankor, se tou artis, premie zafer, nou dir sa mem. E aste orizinal, aste enn DVD orizinal, nou dir tou bann fans, tou bann dimoun ki kontan Young Kanama, ki swiv Young Kanama, aste omwin enn DVD orizinal, zot garde pou zot, li inportan pou nou, parski sa travay ki ena deryer sa la, li pa fasil. E investisman, e kote finansie, ouais, finansie, prodiksion, tou sa zafer, li pa fasil ditou, pa fasil, pa fasil ditou. E zordi zour dan Moris, pou enn artis, li sirviv zis avek lamizik. Li pa fasil ditou, nou bizin travay, nou bizin fer lamizik, nou bizin galoupe al fer klip, konsakre nou bann dimans, konsakre nou bann aswar, pa dormi. Me zordi, kan nou trouv enn dimoun pran DVD la, li kapav fer enn kopi, e fransman, li pa serye. Nou dir sakenn zot kapav aste omwin enn DVD. E osi, enn mesaz ki nou pase, e nou dir tou bann zenn ki nou ankouraz zot pou kontigne dan lamizik, kontigne dan levolision sega tamil, e nou ankouraz bann lezot dimoun osi kapav al dan semin la, pa kalkil, kouma dir, ena bel profi, ena bel zafer, me pran li kouma enn kiltir, pran li kouma enn zafer. Promosion. Pardon? Enn promosion. Ouais, pran li kouma enn promosion. E sa, e osi, nou remersie tou bann dimoun ki ed nou pou fer sa DVD la, e mo pa pou sit non enn par enn, ena tro boukou, lalis la tro long, e nou nou remersie tou dimoun ki ed nou, e nou lekip kameramenn, prodiksion, Raver Music, ou mem, Mouli, ki donn nou enn gro koudme, e osi tou bann dimoun ki ena deryer, bann dansez, mem bann santer, bann mizisien, studio, zot tou inn bien konpran nou, mem nou kamarad kameramenn deryer kamera la. Bann kamarad kameramenn ki donn nou enn gro koudme, Isaïe, e osi enn kamarad ki apel Niven ki fer enn klip pou mwa. Me zot tou, zot tou ansam, inn donn mwa enn koudme, zot siport mwa, zot siport Yann Kalama, pou nou resi sa DVD la. Me mersi boukou, parski san zot, sa DVD la pa ti pou trouv ditou. Kamarad, mersi, e nou ava ekout ou album, nou ava egalman get ou album. Wi. E mo gagn enn ti linpresion ki ou rezerv nou enn ti sirpriz lafin lane, posib? E, wi, biensir, bon, sirpriz la, tou lane nou fer, me sa lane, mo krwar enn pe plis, parski inn ariv 2014, mo panse ki nou bizin enn lot kalite sirpriz set fwa si.